Oce pawb, a croeso nôl i'r fideos Technocamps Tutorial Scratch. Ac yn y fideo yma, rydyn ni'n mynd i mynd trwyddo y blociau fwy cymhleth o fewn edrychiad mewn Scratch. Felly, yn gyntaf, byddwn ni'n edrych ar y blociau yma, newid effaith lliw gan a gosod effaith lliw i. Na, falle chi wedi sylweddoli, mae hyn yn really tebyg i newid maint gan a gosod maint i. Mae yna un wahaniaeth bach ddo. Na, os fi'n dweud wrth Scratch i newid yr effaith lliw gan 25 a clicio'r fflag werdd, yn gyntaf, byddai'n neud Scratch bach yn fwy i ni gallu weld yn well. Newid effaith lliw gan 25 a mae Scratch yn troi'n wyrdd. Mae wedi symud ymlaen 25 lliw. Mae yna tua 200 lliw mewn Scratch, felly mae'r newid effaith yma yn mynd i symud trwy y 200 lliw yna. A dyna fe. Ond nawr, os fi'n clicio'r fflag werdd, mae hyn byth yn newid eto. Cofio, mae'n hollol wahanol i y newid maint gan, ble bydd e'n tyfu pob tro. Y rheswm am hyn yw fod Scratch yn mynd nôl i'r lliw greiddiol pob tro ni'n clicio'r fflag werdd. So mae'r newid lliw gan wastad mynd i newid i'r gwyrdd yma. Ond dyna dim ond pryd ni'n clicio'r fflag werdd. Oni bai am ni, mae'r blociau yma yn gweithio'n really tebyg i'r blociau maint. Gadewch i ni weld. Os fi'n newid yr effaith gan 100 yn lle, a byddai'n dweud pan fi'n clicio y corlen. So fi'n clicio fflag werdd, mae Scratch nawr yn mynd nôl i'r lliw greiddiol, a pob tro fi'n clicio fe, bydd e'n newid y lliw gan 100. A ddechog. Os fi'n newid y lliw gan 50, cofio, pob tro fi'n clicio'r fflag werdd, mae'n mynd nôl i'r lliw greiddiol. Nawr, bydd e'n mynd trwy y lliwiau unwaith eto. Ond mae yna fwy o lliwiau. Nawr, mae yna ddim ond 200 lliw, so unrhyw beth sy'n rhannu yn gwmws gyda 200, fel 50 yn mynd mewn i 204 gwaith, bydd yna jyst yn mynd rownd mewn cylch. Bydd e'n mynd gwyrdd, glas, pinc, oren, gwyrdd, glas, pinc, oren, ac yn y blaen. Ond os fi'n newid yn lle gan falle 33, na, 33 yn option wael, beth am 67? Mae 67 ddim yn mynd mewn i 200 yn neis. Nawr, os fi'n clicio fe, bydd Scratch yn newid. Na, mae 67 yn option wael hefyd, nag ydw e. Beth ydw i'n gallu dewis? 80. 80 pendant ddim wedi gweithio. Nawr, bydd Scratch yn newid rhwng fwy o lliwiau. So y llai mae'r rhif, os fi'n mynd i 13, wedyn y llai mae'r lliw yna yn newid. Chi'n gallu gweld mae'n edrych bach fwy fel enfys nawr. Mae'n newid yn araf. Os fi'n mynd am rhif rili mawr, mae Scratch yn neud naid mawr rhwng y lliwiau yna. 25. Naid mawr rhwng y lliwiau. So dyna newid effaith lliw. Beth am y gosod effaith lliw? Wel, fi'n siŵr chi'n gallu dyfalu. Os fi'n gosod yr effaith lliw i 100, neu 109. Pryd fi'n clicio'r fflag werdd, mae'n mynd nôl i'r lliw greiddiol, ond pob tro fi'n clicio fe, wel, nawr mae'n aros ar y effaith 109. Bydd e byth yn newid eto, just fel y gosod maint i. Felly mae'r blociau yma yn gweithio yn really tebyg i'r blociau newid maint. Ni'n gallu dewis rhif i gosod y lliw i. A os ni'n gosod y lliw, bydd e wastad yn mynd i'r lliw yna. Os ni'n gwybod pa lliw ni eisiau, mae hyn yn opsiwn da. Ond hefyd, os ni jyst eisiau'r lliw newid tymau bach dros amser, wedyn falle mae'r newid effaith lliw
bach yn well, oherwydd bydd Scratch yn newid yn araf. Nawr, mae yna opsiynau arall ar y bloc yma, y dau bloc. Mae yna opsiynau wahanol. So, ni'n gallu newid yr effaith lliw, ond ni hefyd yn gallu newid y effaith llygad pysgodyn, ble bydd Scratch yn edrych fel chi'n edrych arno fe trwy lens llygad pysgodyn, fisheye lens mewn Saesneg. Ni'n gallu gwneud yr un peth gyda chwirliad, a mae Scratch yn chwirlio, neu ni'n gallu cael Scratch i pixeleiddio, neu ni'n gallu cael Scratch i mynd mewn i mosaic o lots a lots o Scratch wahanol. Ni'n gallu newid disgleirdeb Scratch, so mae'n mynd yn really llachar. Lle byddai'n newid y rhif yma bach yn llai. Mae Scratch yn mynd yn really llachar. Neu, gyda disgleirdeb a unrhyw un o'r rhain, cofio ni'n gallu defnyddio rhifau negatif hefyd. So os ni'n gwneud negatif 40, bydd Scratch yn mynd yn tywyll. A ni'n gallu cael Scratch i edrych fel ysbryd hefyd. Os ni'n newid Scratch gan 40, mae Scratch yn mynd bach yn transparent. Ni'n gallu gweld trwyddo fe nawr. Ni'n gallu defnyddio y blociau yma. Ni'n gallu defnyddio fwy nag un o'r blociau yma gyda'n gilydd. Felly falle chwirliad, ysbryd a disgleirdeb. So fi eisiau 40 am ysbryd, 140 am chwirliad a 60 am disgleirdeb. Nawr os fi'n clicio Scratch, mae wedi mynd yn llachar, mae bach yn transparent a mae wedi chwirlio. Felly, mae'r blociau yma gallu fod yn really hwyl i newid y ffordd mae corlyn yn edrych. Ond cofio, mae newid effaith mynd i newid pob tro ni'n clicio Scratch. So ni'n gwneud y rhifau yna bach yn llai. 15 falle. Wedyn, ni'n gallu cael Scratch i chwirlio a diflannu yn araf. Ond bydd gosod effaith jyst yn gosod i un gwerth penodol. Felly dyna'r, ddyle fi, cyn i fi wneud yna, ddyle fi dod â Scratch yn ôl, a falle pryd fi'n gwasgu y bwlch a fy bysellfwrdd, fi'n mynd i clirio yr effeithiau graffig. Okay, so nawr os fi'n clicio Scratch, mae'n chwirlio, mae'n dechrau diflannu. Os fi'n gwasgu y bwlch, mae Scratch yn dod nôl. Chwirlio, dod nôl. Chwirlio, dod nôl. Okay, so mae'r bloc clirio effeithiau graffig yn defnyddiol iawn hefyd, oherwydd ni'n gallu rhoi rhyw effaith ar y corlyn ni, a wedyn danfon fe nôl i fel dyle fe edrych, heb gwasgu y fflag werdd. Oherwydd falle chi eisiau mynd nôl i'r corlyn gwreiddiol heb ail ddechrau y rhaglen. Felly dyna y blociau gosod effaith a newid effaith. Y bloc nesaf ni'n mynd i edrych arno yw dangos a cuddio, a fi'n siŵr mae pawb wedi gweld y blociau yma o'r blaen. Mae bloc dangos yn gwneud yn siŵr bod y cymeriad yn dangos. A mae'r bloc cuddio yn wneud yn siŵr bod y cymeriad yn cuddio. Nawr, pryd mae cymeriad yn cuddio, mae fe yn diflannu o'r sgrin. Mae'n meddwl ni methu clicio arno fe, ni methu defnyddio fe mewn unrhyw ffordd. Bydd ni'n dod nôl i'r syniad yna pryd ni'n dod i'r fideo blociau synhwyro yn y dyfodol. Ond am nawr, gallwn ni gweld os ni'n clirio Scratch, fi'n methu clicio arno fe i dod fe nôl, oherwydd mae fe wedi diflannu. Mae hyn yn gallu fod yn problem, oherwydd os ni'n defnyddio bloc cuddio o fewn y rhaglen, a wedyn ni'n dweud, actually, fi ddim ond eisiau fe cuddio pryd fi'n clicio fe, a fi'n clicio'r fflag werth, mae fe ddim yn dod nôl.
Oherwydd, dyn ni heb wedi dweud iddo fe i dangos. Nawr, mae'n dod nôl at diflannu. So mae hyn yn bwysig. Os chi'n defnyddio bloc cuddio, wedyn siŵr o fod, mae rhaid i chi cael bloc dangos yn y cod rhywle hefyd. Neu bydd y cymeriad chi yn cuddio a bydde fe byth yn dod yn ôl. Mae hyn yn problem chi'n gweld lot, okay? Mae pobl yn cuddio y corlen nhw, a wedyn nhw methu dod fe nôl, a nhw'n clicio'r fflag werdd, a mae ddim yn dod nôl, a nhw'n mynd yn goll, ble di'r cymeriad fi wedi mynd? Wel, mae rhaid i ni defnyddio bloc dangos yna i dod o fe nôl. Ond, hefyd, mae yna yr opsiwn i wneud e lawr fan hyn, mae yna dangos a cuddio, a ni'n gallu switcho rhwng y dau lawr fan hyn. Ond siŵr o fod, chi eisiau rhoi yna i fewn i'ch cod chi gyda y bloc dangos ac y bloc cuddio. Y bloc ola ni'n mynd i edrych arno heddi yw mynd i haen blaen a mynd i haenau ymlaen. Nawr, i wneud hyn, bydd rhaid i fi ychwanegu fwy o cymeriadau. Falle bydd ni'n cael arth, a bydd ni'n cael cesi, pwy bynnag ydy cesi, a bydd ni'n cael, be ni eisiau, draig. Felly, y draig gen ni, fi'n credu, actually, dyle fi wneud y draig yma, y draig goch, dyle fi. Bydd yna'n llawer well. Chwech, so falle gosod i 150. O, na, mae'n gosod maint. Oops. Gosod lliw i 150. Dyna ni, draig coch, llawer fwy Cymraeg. Okay, so mae hyn yn pa mor defnyddiol ydy'r blocau lliw yma. Fi jyst yn gallu newid lliw cymeriad heb gorfod newid y gwisgoedd. Okay, nawr mae'n draig coch gyda fi. Mae'r gwisgoedd, mae'n dal yn gwyrdd, ond mae'r draig wedi newid i fod yn draig goch. So fi'n mynd i gadael yna. A ni'n mynd i edrych ar y haenau. Nawr, siŵr fod chi wedi sylweddoli, pryd chi'n clicio rhywbeth mewn Scratch, mae fe'n symud i fod o blaen cymeriadau eraill. Pob tro ni'n clicio cymeriad arall, mae fe'n symud i'r blaen. Ddim ond yn gallu wneud hyn pryd mae'n ar y sgrin fach yna. Os fi'n trio fe fan hyn, mae fe ddim yn gweithio. Okay? Oni bai bod ni'n ychwanegu bloc arall, a bydd ni'n dod i'r bloc yna yn y dyfodol. Ond am rhan fwyaf o gemau, chi ddim eisiau gallu clicio a llusgo eich cymeriadau. Felly mae ddim ond yn gweithio ar y editor bach fan hyn. So, beth ydyn ni'n neud os ni eisiau i Scratch fod yn y blaen? Wel, ni'n gallu rhoi fe yn y cod. Os fi'n dweud o'r Scratch, pryd mae'r fflag werdd yn clicio, mynd i'r haen blaen, bydd e'n dod i blaen pob cymeriad arall. Os fi'n dweud wrth fe i mynd i'r cefn, bydd e'n mynd tu ôl pob cymeriad arall. So ni'n gallu jyst newid hyn o fewn y cod. Ffordd arall i wneud yw trwy dweud i Scratch, os fi'n ddanfod fe i cefn, pob tro fi'n clicio Scratch, fi eisiau fe symud ymlaen un haen. So fi'n neud yna. Dyna ni. Pob tro ni'n clicio fe, mae fe'n symud ymlaen un haen. Fi hefyd yn gallu wneud hyn 2 haen ar y tro. Nawr mae'n yn y cefn, 2 clic, a mae'n dod i'r blaen, yn lle 3 clic. Fi'n gallu dweud wrth fe i wneud 4 ar y tro. Nawr, os fi'n clicio fe, clicio'r fflag clicio Scratch, a mae'n dod syth i'r blaen, mae'n symud 4 haen. So, os mae'n y gêm gyda ni, ble mae rhaid i rhai pethau fod o flaen pethau eraill, neu tu ôl pethau eraill, wedyn mae'n defnyddiol iawn i defnyddio'r blocau yma yn ein cod, oherwydd ni'n gallu codio fe o fewn y rhaglen. Falle, mae'n y gêm gyda chi ble chi eisiau casglu pili pala gyda rhyw rhwyd mawr.
Wel, siŵr o fod chi eisiau rhwyd yna wastad fod o blaen y pilipala, so mae'n edrych fel mae'r pilipala wedi cael ei dal. Neu falle mae'n y gêm gyda chi, ble chi eisiau i y cymeriad symud trwy drws. Wedyn bydd e'n dechrau o flaen y drws, ac wrth i ni clicio fe, wrth i ni dweud wrth fe i symud trwy y drws, bydd e'n symud nôl trwy y haenau i mynd trwy y drws. So mae'r blociau yma yn defnyddiol iawn i deall sut nhw'n gweithio. Ond, os mae'n lot o cymeriadau, mae'n gallu fod lot o ffidlo i cael nhw ar haenau gywir. Okay? Bydd rhaid ni dweud wrth scratch i mynd i 1, i'r arth mynd i 2, i ces i mynd i 3, i'r ddaig mynd i 4. So dyna'r blociau haenau. Y blociau olaf yw'r blociau cylch yma, y blociau crwn. A bydd chi'n sylweddoli, maen nhw'n edrych yn rili tebyg i'r blociau safle a cyfeiriad o'r fideo symudiad. Dyma oherwydd mae rhain jyst yn rhoi y gwerthoedd iddo chi. Os fi'n jyst yn cael ei scratch i ddweud y gwerthoedd yma, fi'n gallu, falle pryd fi'n clicio ar scratch, fi eisiau fynd newid i'r gwisg nesaf. A fi'n mynd i dweud o scratch, dweud rhif y gwisg am byth. Cyn i'n dechrau, fi'n clicio ar scratch, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Mae'n dweud pa gwisg mae fe arno. Fi'n dylan fod y ffordd arall dyn ni. A fi hefyd yn gallu dweud fe i dweud enw y gwisg. Felly pob tro fi'n clicio ar scratch, costiwm 1, costiwm 2, costiwm 1, costiwm 2. Yn yr un modd, fi'n gallu newid y cefnlen yn lle y gwisg, a gofyn i scratch dweud pa cefnlen mae fe arno. 1, 2, 1, 2, 1, 2. A fi gallu dweud enw y cefnlen. Baseball 1, baseball 2, baseball 1, baseball 2. So mae gallu just newid rhwngddyn nhw. Yn yr tebyg, mae ganddyn ni y bloc maint, a chi'n gallu dyfalu beth mae hyn mynd i wneud. Mae'n mynd i dweud maint scratch. So os fi'n gosod hyn nôl i 100 ar y ddechrau, a pob tro fi'n newid y maint, dwi eisiau scratch dweud pa maint ydy fe. 110, 120, 130, 140 ac yn y blaen. Pwrpas y blociau yma yw i ni gallu cadw trac o'r werthoedd yma. Pa gwisg ydy ni arno? Pa cefnlen ydy ni arno? Beth ydy maint y corlyn ni? So mae'r blociau yma, newid gwisg, newid cefnlen, newid maint. Mae nhw'n newid y werth yna. Ond mae rhain yn dweud wrthyn ni pa werth ydy o. Mae'n gallu fod yn rili defnyddiol os chi eisiau i rhywbeth digwydd pryd mae scratch yn falle cyrraedd maint 250. Falle pryd mae'n cyrraedd maint 250, dyle fe newid i gwisg gwahanol. Falle pryd mae'n mynd i rhyw gwisg, dyle fe newid i rhyw lliw penodol. A mae rhain yn gadael i ni wneud yna. Bydd ni'n defnyddio'r blociau yma pryd ni'n dod nôl i blociau rheoli. A bydd ni'n edrych ar... Bydd ni'n dod nôl i'r blociau yma pryd ni'n edrych ar y blociau rheoli yn fideo yn y dyfodol. Ond am nawr, jyst gwybod dyma sut nhw'n gweithio, dyma pam nhw yna yw i ni gallu gadw trac. Ac yn yr un modd, jyst fel ar y blociau o fewn symudiad, ni'n gallu dewis i ddangos y rhifau yma ar y sgrin. So ni wastad yn gallu cadw trac o beth ydy maint rhyw corlyn neu cefnlen neu wisg. Diolch yn fawr pawb. Gobeithio oedd y fideo yna yn defnyddiol i chi gyd, a byddai'n gweld chi yn y fideo nesaf.